So, jetzt haben wir willkommen zu Genau. So, jetzt haben wir willkommen zu diesem neuen Gamer Video. Heute machen wir das React auf the funniest TikTok Memes of 2020. Dabei haben wir nicht nur der Petrus, sondern auch Special Guest namens Ah, meine Text gewesen, sorry. Mit Mira. Ja, oder Raffi. Ja, Whatever. Schon fast nicht mehr special. Ja, aber es ist zweimal, wo er mit dieses React dabei ist, und ja, schauen wir da funniest Memes. Abonniert doch auch noch unseren Kanal auf Instagram wie hier auf YouTube, weil ja, seht ihr diese Videos? Ja, Alter. Das ist ein Scheiße. Ah. Ja, wenn ihr einfach mich wollt, weiterhin sehen in den Videos, dann abonniert doch den Kanal einfach. Ja. Ah, ja, wir Dann weiss ich, dass es etwas bringt. Falls der andere nichts will sagen, dann fangen wir doch direkt an mit dem Video. What's up? Ich gehe jetzt. Alter. Okay, fine, yeah. I have no titties, but my ass, on the other hand, flat as hell. God really said, "personality," and then dipped so up. Okay. Ja, Absolut. kann man machen. Ah, die sind so gut. My mom went to go get bread. What's that? My mom went to Your mom went to go get bread? Der Moment immer. She better be here before I finish Alter, das Ja. war das Schlimmste gewesen. Das war das Schlimmste gewesen. Ja, nachher hast du noch so drei, vier Leute hinter dir, die dich so anschauen. Und Mit so riesigen Bergen von Ich-Kauf-Sachen. Die noch mit einem Schokolabrett am Warten, bis die Mira kommt. Der mit dem Spielzeugauto, wo Gott der ausgewählt hast oder so. Ja, Mann, so geil. Und da hast du gewusst, wie mit der Verkäuferin reden. Ich hab nie gewusst, Alter. Ich hab's nie gewusst. Der kennt noch ein paar Jahre. Ja. Annie. Is that her? No? You got money to pay? It's cool, just cool, into the mouth. Nice. Oh. Nice. Wanna see me do my dance in these $1,000 pants. Don't disrespect me and my mans. Bam, whole lot of choppers on your ass. Scram, we just putting dollars on your head. Snitching ass nigga ass mama to the feds. Also noch drunter, Drunter was? Du bist gefeuert. Jo. Easy. Not the thermometer, not the thermometer, bitch, it's the man. Oh! Raped. Das kann nicht. Aber hey, der Reisi früher so, wenn er Hunger hatte, so leislich wie möglich kann geschlichen. Ja, niemand etwas zu wecken. Oder andere, wo mit dir jetzt auch wohnen, stehen einfach auf, klepfen die dir Zeug, denken sich, ja, machen jetzt sogar noch Pediküre, wo höhere Leute ist, und weiss ich was. Oder Staubsauger. Hast du die Pediküre gesehen? Ich weiß nicht, ich habe etwas gesagt. Hast du die Pediküre gesehen? Ich weiß doch nicht, Alter. So, mach weiter, Alter. Ich vergesse jetzt das. Ah, ich bin nicht so Fan, wenn man Kinder auf TikTok sieht. Das sind weh. Hä, was ist jetzt gegangen? Das ist jetzt ein bisschen nice to know, aber no need. Okay. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Next. Oh, Oh, there's not enough milk and I just mixed everything. I have to go to the shop now. The milk? Eh? The milk is finished. I cannot accept that. I cannot. I'm almost done. I cannot accept it. No. See the milk. See milk. Everlasting Ist milk. so good. Come on, I know I'm a Ich smart habe schon mal person. gesehen, du. What you mean? Waffe. Okay. Aber die einen haben wohl, die See kennen milk die, now. die eskaliert See, immer. I know I'm smart. I'm smart. Das ist. Ja. Mom? Yeah. What would you do if I got kidnapped? I'll send them a thank you message. You wouldn't do anything to get me back? No, I Ja. Verstehe ich so gut. What the Oh. Yeah, baby. Oh, You Da gibt's good, bro? bessere, da gibt's viel bessere, ey. Absolut. Wie zum Beispiel Counting Stars Memes. Egal. Mach weiter. Go, daddy, go. We back to gain that hoe. Go, daddy, go. Now pass it to my bro. Let's go. Yeah. Knife glasses. Knife glasses. Knife glasses. Knife glasses. Knife glasses. Knife glasses. Come on. What the fuck? Hello. What the? Okay. That this life is easy, yeah, when my world is falling apart, when there's no Ich der Knopf von der Gricke, wenn ich da was höre. So wie die. Where's the soap? Ja, genau so, Digga, genau so. Those lies. Immer mit Gefühl. Ja, aber ey, chillen mal, ey. Ich gesagt, die eine, das ist die eine mit der Milch vorher. Ja, das Ja. Die eskaliert voll, ey. Blow your nose. Was ist das? Ist das ein Ding? Warmer Wasser, Boiler. Ist das also das Ding, was es in Amerika gibt? Good. So ein Boiler, glaube ich. Take your towel. Mom? Yeah. Where's my charger? Did you look on the bedside table? Yeah, I looked. Should be there. It's not there. What about the other one? No, it's not there either. Sophie, I swear if it's there and I came upstairs for nothing. What's that? You don't have a double chin. What you do have is Ja, aber die fühlt sich dann besser, wenn es dann wirklich nicht da ist, das sage ich dir. Back and Ja. down. Bring your chin slightly forward and then slightly down and look at the difference that makes. Der Blick, Alter! Oh, wie ist der ausgesehen? Tschüss! Ooh, this shit hit different. Tschüss! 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 Excuse me, are you chewing gum? Hold on a second. Spit it out. Oh no. Did you just put a bit of gum in your mouth when I was walking away? Yeah, you did. Yeah, spit it out. I said spit it out. Spit it out. Spit it out. Die spürt sich auch nicht, You are Alter. still chewing. Oh no. Spürst du allein nicht. Das ist nicht cool, also. Ja, bei der Porch! Knock at the door. Die kann anscheinend Pull nichts. the bell. Ja, Lift viel kannst the du nicht, nein. latch. And walk. Now from the top, make it drop. That's some Yo, wet Digga, shit. Get Alter. a bucket and a mop. That's some wet. Das ist doch menschlich, was? Wop, Alter. wop, that's some wet. That's some wet. Macht das Macaroni denn? in a pot. That's some wet. 20 Mal besser als alle anderen. Alter, der Sprung am Anfang, ey. Tschüss. Ah, den habe ich schon gesehen. Make it drop. That's some wet. Das hat steht Get a X. bucket and a mop. That's some wet. That's some wet. I'm talking wop, wop, wop. That's some wet. That's some wet. Mann, da ist eh kein richtiges Macaroni in Gesicht a drauf. pot. That's some wet. That's some wet. Huh. Du das. Nein, ah, das kannst du doch nicht sehen. What the fuck? Hey, buddy! You was on the ground. What? Bitch! Bro, let's go. Saving water! Das letzte da, aber. It's on the ground. Wasser sparen, hast du gesagt. Okay. Ah, der kann ich, das ist geil. Ah, so geil, der Vogel. Ja, die sind schon cool. You just like to let her fuck you up. Und der. My pledge is to help people who need for like people money and all this. Wow! This is a strong message! No one will have courage! Der. Play with me. Did you know babies come from buttholes? I'm serious. I came out of Mom's butthole. Did I come out of Mom's butthole too? No, Everly. She's my mom. Me and Jude came out of Mom's butthole, not you. Hat er gelesen, wie die heisst? Then whose butthole did I come out of? Hot Mom. Your mom's butthole. What the fuck? You came out of your mom's butthole. Mom, next time I'm born, can I come out of your butthole instead? No one came out of my butthole, you two. Stop arguing! She good, bro. How to get any girl's attention at a party. Quick glance, smile, look at a friend, take a drink, look away, and bring 'em back. Flare the nostrils, soften it, bite the lip, harder. Puff the chest, mating call. Look away. Alter Velociraptor. Look at your watch. Is that a fly? And we're back. Smolder. Cross-eyed. Hard to get. Bite. Laugh. And gone. Add some mystery. Now babyface. Dance. Slow it down. And peacock. Bigger. Bigger. Peacock. She's all yours. Oh. Alter. Hast du das schon gesehen? What the heck? Also ja, einige sind ja. So ein bisschen cool gewesen, so ein bisschen so Wie ein Humor. Fragwürdig gewesen. Ja. Ja, absolut. Ja, hast du schon etwas zum Sagen? Gibt's noch einen? Alter. Jo! Das ist eine Frage gewesen. Müssen wir nicht. Das sehen wir dann vielleicht im nächsten Video. Das beantworten wir im nächsten Video, ob die Mira dabei ist, ob der Juan dabei ist, ob ich dabei bin. Das erfahrt ihr nur, indem dass ihr unseren Kanal dort abonnieren, weil da werdet ihr immer informiert, wenn ein neues Video rausgekommen wird, und ebenfalls auch unser Instagram. Alter, ich habe keine Ahnung, was ich soll sagen, ob ihr die Abo machen kann. Sonntag. Peace out.